Nyob zoo na, hnub kuv coj peb mus saib cov kwv lawv ua hmo peb noj. Peb tuaj mus ua zog puag nram Npab Txas na. Saib na, hnub hmo no peb noj txom nyem ntsuav xwb. Diam tom tom tes los koj. Es raws ne, raws dua. Kuv sim zoj. Me twb tsis tom ne. Ui, tom me me, tom me me. Noj ua dog dig xwb peb. Tso siab siab mus xwb. Nqa raws do koj txhob hom koj tsis kiag kom nkag hauv na. Koj txhob hom koj tia tes taum koj mas tej tsis ua cas. Kuv tsis mas zawm zawm thiab tab tes taum kiag ntag, koj txhob muab hom koj las tes taum kiag, txhob ntshai kiag mas tej tsis. Ho yog ib pliag niam tom peb mam raug taw koj kom pov rheej tim koj. Tshuav leej twg tsis tau mas tom kiag, Vwj los? Tsis tau chwv li ntag puas yog li? Kuv leej tes taum ntawd thiab ntag las kuv leej. Hais muaj peb lub iPhone no leej twg yuav noog tau na. Pab giới thiệu me me rau cov neeg yuav tuaj ua tam sim no ne. Cov no yog, lub no yog iPhone tsis tau paub npe li, nyuam qhuav nyiam los txog thiab. Chắc chắn kuv ntsia phải yog Oppo na. Oppo, Oppo. Oppo thiab Samsung. Cov leej twg yuav noog tau lawm, mus pheej yig ib lub 3 triệu xwb.